Rituko ne erie Jumaine, chitariki ibere omotienyi o kianda, omwaka o chibirongo ebere na isano, chinsa isano na ibere chiabutokia chidageka eyemo igoro yaye, mang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu nkorwa egeteseni kiao kia bene gi'Ensoko TV, marieta ane inche nkorokwa Daniel Omwaga. Ekeombe ki'abarimu be chisukuru chi'oboroso ime y'ense KNUT kiarure egekuro egetindi gochia ase ekeombe keria gekobarika abarimu ime y'ense ya Kenya TSC gotiga kobatumeka abanasiasa ase emeroberio yaye y'okobarika abarimu abayia goetera ase emesangererekano y'egesiasa ime y'ense ya Kenya goetera ase omokonyi bw'omonyakerobo Omo gose omonyakerogo bw'amarere Lang'at nigo batebire, Egetambo kere ekio nigo gekoirera abalimu abange ime y'ense ya Kenya baria bakoya chisukuru korwa ase amasomo ye chiunivasiti gotanyora gose gotanyora korikwa ase chingaki chintambe ime y'ense. Nigo bayakwanire aya korwa ase ekaunti ya Kajiado ase ebatarera chiabisi chi'orosagia rw'ekeombe kia Knut ime y'ekaunti eyio ya Kajiado. Kama chama tunasema walimu wapewe nafasi, waajiriwe, kusiwe na ile ubaguzi ambao ilikuwa imetokea ili ya kisiasa. Wanasiasa walikuwa wameingilia kiasi ya kwamba wanaenda wanatoa barua huku alafu wanauza wao wenyewe. Hiyo ndio hatutaki. Wakati huu tumeambia Teacher Service Commission, we have a new CEO anaitwa Mitei, Evelyn Mitei, ya kwamba kusiwe na mambo kama hayo. We are only talking about the issues of hardship allowances for our teachers. That one should not be touched by the Teacher Service Commission. And so far we thank the Teacher Service Commission and the government for having complied to that. But as the KNUT Executive Secretary Olkejuado, I still want to reinstate that the hard to staff areas that were earlier on reviewed by TSC should also be reinstated back and affirmative action implemented fully in Kajiado. Omwanchi omorigereria abakorie emeremo be gose be chikaunti igo igo bono bababoririe abagabana gotiga gose gwancherana nogotumeka omotandao o procurement ekero bakoenekia chitenda ao ao nkorwe bachire eyemo ase eyemo erio buna egetambo ekio giokorwa okorumi amo nobotumeki obwe bw'enibo ase eserekari Bakoragwa nomorikia bw'Omonene Robert Duba, omokonyi bw'omonyakero bobo John Ndunda, amo nomogachi bw'ekegancha ekenene Tom Kang'ethe, ibaboririe chinkwana chia bwango gokorwa igoro y'emeroberio y'obonyagita gose igoro y'obonyagitari oria o UHC. Duba nigo asingereire buna abanyagitari imbabwate oboene bw'okoegwa emeroberio gose emeremo na nigo nere buya eserekari enene amo neria y'ecounty Gokora okoigwana igoro buna bachia goakanwa chinibo chiabo. We believe anything that will help the counties should be embraced because we can see that they are saying it is a little bit hasty, mad, and we know what is also um, paining the national government because the level of corruption everywhere, both national and down there, it's really uh, disturbing. And we can understand why the president says we must do this because it is believed, and we also believe it will help. It is a help both to the national government, county government, and to the citizen generally, because anything that can reduce corruption or bad behavior in the course of procurement will be useful to all of us. So we want to urge the Council of Governors to move, adopt it. We believe they are not saying it's not good. They are only saying that it's a little bit hasty, and this can be agreed and implemented. I think the government's concern is in good faith, and we support it, and we require the Council of Governors also to move in to accept because it will improve, it will help all of us. SRC walitoa mwelekeo na mwongozo kuhusu nyongeza hii ya mishahara mwaka jana, na hii ikatimizwa katika national government. Wafanyikazi waliongezewa na wale wa counties hawajaongezewa mpaka wa leo, na tunashangaa sisi kama chama ni kwa nini linatokezea saa hizi baada ya mwaka moja na kitu kupita, ili hali hawa magavana wote wamekuwa tu nchini Kenya, wamekuwa humuhumu na wamenyamaza, na sasa hivi ndio wanadai hizi hela. Kuna Kaunti mingi Kenya mshahara wa mwezi wa sita, wa saba na nane na sasa tumeanza mwezi wa tisa, wafanyikazi hawajapata pesa na hawakuongea leo waseme ni pesa hawajapewa na serikali kuu ama wamepewa na zikaenda wapi. Wafanyikazi wamefungiwa manyumba, wafanyikazi watoto wao hawajaweza kwenda shule. Wafanyikazi katika counties wanakaa na wasiwasi kwa sababu loans zao na makato yao hajapelekwa mahali kule ambao inafaa. Employment is a major thing. In fact, the right of employment is the right to life. That is what has been also adopted by the United Nations now. Because how else do I survive if I have no job? So it should not be taken lightly. Both levels must sit on that and make sure that UHC are absorbed. We don't want to apportion blame in respect of that because it's an happening that was forced on us by circumstances of that time. Na gosika motwe omwancho omorigereria nigo bono abaremi be ekahawa korwa ase chikaunti ikomi nomo ime y'ense batianire gochia gotaonia ekemeri kiabo gochia ase echiro buna eria ime y'omochie o Nairobi. Onye eserekari teri gochia kogenderera kobaakana gose onye kegochia kogenderera kobaakana gotumeka omoroberi o DSS. Nonya nigo abaremi abwo nigo batebire buna enibo yabo kere gwakuna goetera ase enchera y'esimi nigo kobakonachwa chibesa chinyinge mono. Nigo bakora okorobekana na konyeboria serikali gotugutera are omoroberio orio bw'okobakana chibesa gotumeka enchera eria ya DSS ime y'ense ya Kenya. Mister President, we request you call the original coffee farmers from the societies level. Don't be cheated by technocrats. Professor Kia does not have a single tree of coffee. They do not own coffee. Call the owners of coffee and hear their cry. Zizo sako tuna haja nazo kwa sababu hawa wa chairman tukiweko tunaendaga kukopa pesa za kurudisha watoto shule. Ndio. Sasa tutakuwa tunakopa wapi? Kahawa tunachukua fertilizer, dawa zote kwa factories. Ukimaliza tutatoa wapi? Hiyo hatutaki ile utatanishi, tunataka malipo ilipwe kama tulikuwa tunalipa. Mimi kama mtu wa Bungoma na wakilisha watu Bungoma, nasema tulipe kahawa yetu kama vile tulikuwa tunafanya nini? Tunalipa. Mambo ya DSS ya directive ya inatakikana wakulima walipwe kwa simu, hapana. Tunakataa, tunakataa. Sasa tumekuja Kerugoya ili serikali wajue Kenya yote wakulima ya kahawa yote ni pamoja. Gotigana na yekemeri gechaye omwancho omorigereria bono tiga tosike mpaka garia ase ensemo ye chisemi. Eserekari yatebire buna nigo eragenderere kobwaterana ne chinse chia isiko erio gokinia na kogendereria ebiegwa ao ao ase chisukuru chibobundi aiga ime y'ense ya Kenya. Gokwana ase omoroberio bwokobatona aborokigwa baria abakorere buya ime y'ense, omowasiri bwe chisemi Julius Ogamba obaganirie aborokigwa kobeka omokia na gokora buya ase ensemo y'amaigerio y'obundi ase atebire buna nigo igosonana mono amo na amaigerio aria a CBE ime y'ense ya Kenya. Korwa gabwe nonye nigo nigo atebire buna baria bagochi gokora buya nigo bagochi konyora ribaga riokoementera uchusi y'amasomo ime y'ense eria ya China. Omoyego oywo nigo oariganibwa ne wisara ya chisemi igekobwatorana ne ekiombe keria gia ATC gekorwa ime y'ense eria ya China. A partnership that we want to continue and we want to continue progressing as a government. It's something that we are looking forward to work together. It's an area that, TVET in this country is in the heart of our industrialization, and we want to ensure that the students who are coming out of our training colleges are actually skilled and job ready so that it's market demanded. That's why we are here, and that's why we've come to ensure that we are, as a government, we are committed to that support. Na gokorera omwancho omorigereria tigatotamboke goika ime ye county area ya Migori. Chingaki botutukanu bw'oboremeru bw'echibesa bogenderete kwenekibwa ase wizara ya chisemi nigo bona baibori b'esukuru ya Kigutura yegotoka ime ye county eyo ya Migori bemurunkanire kobwatikana n'oboremeru bw'ebirasi ase esukuru eyo obwo obwaturubanirie amasomo ase esukuru eyo ase geka k'emiaka emenge bono. Kwamba kabla ya mwaka kesho kufika darasa la pili na la tatu ya ECD yawe yamejengwa hapa. Hawa wananchi nao waone faida ya kupiga kura na kulipa ushuru hapa Migori. Ni kama sisi hatuko kwa government juu hakuna kitu imefanya. Ningependa tu wajiunge wajenge, kwa sababu hawa watoto ndio viongozi wetu wa kesho. Ya awali ECD limewekwa kwenye kaunti. Inashangaza mpaka sasa hivi shuleni hapa tumeambiwa kuna watoto zaidi ya 160 hawana sehemu ya kusomea, na viongozi ambao tuko nao wakae wakijua miaka tano huisha na haina haja warudi hapa. Chidageka chiabutokire igoro ye chinsa isano ona ibere chia magaso chidageka ikomi na emo nabwo omonche omorigeri bw'egeteseni giaito kia bene egia Nsoko TV na nkobutorera amang'ana amaya chinsa echiga chia bono magaso korende ikomi igoro ning'ina nagokoretera amang'ana ayo naende ase enchera ayoboikeranu buna agenderete gwateka korwa chinsemo ao ao Thomas Oscar gendera gotegerera emeroberi yaito na gonyesoncha egotobwatia gochakera chinsa echiga inche igo nkorokwa Daniel Omwaga. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate ribu.